Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Sindi kumva kwambiri Dr. Kabambe Yakachino Goma Siko kwambiri Your Excellency Dr. Kabambe, the President of UTM, Your Excellency Madam Kabambe, our First Lady, the Vice President of UTM South, Honorable Makondi, the National Organizing Secretary, the National Publicity Secretary, the National Director of Elections, and all my seniors, Omanso Akulu Amaya Chwabuli Johnny, the Acting Regional Governor, Adaya Nyamata, Region Yonse, Omanso, my directors also, many Mulibano, Akulu Ose, Aku District, Aku Koswese, Moni Nonse. Mundirole, Your Excellency, ndibebese. Ndazungulia kuna njoli, mwene tibitima kambila na papenji banja, tumaona ngati nisonkhano wa Vice President South. Sina ziwe sabutinu mukhalabo, ndi nangoda, suwana toka. Pamene takapezele, bakakhalabadi, omwepo. Mwetu kufika abadu, kona uti mulibando, please accept my apologies. Ndajedwa akonda ine kuyambila kuti nkana kauli ndajedwa ndi kukatandipeza ine pano mundipepese ndikulu kile nsonkhano uwundi woyimayima tikunyadde na president strategy yanu yachibani mwaitenga ina ife zomanya mula anthu malole kuti mukawunjikane pamalo pamodzi anthu ife tipapanga misonkhano yoyimayima yamuzi anthu azibwera ozungulira osati anthu achenda mtunda kumati achitia kutali konse akamapita asikukuta zisoncho za chimanga tifoti njala yabola ayi ife timaenda isonkhano ilete pano tipite pano kuno ndikona yeni yakoswese olemekezeka Makondi komanso olemekezeka ajonga kameza ibisaba tukuyamikirana Makondi ndajonga imene ndiye demokrasi Koswese kuno komanso ku district kuno tukuyamikireni kuli regional vice president komanso muli ndijonga amene akupikisana Koswese kuno imali ndikupempheni akoswese komanso ama district musamalipirise machado ndalama zibwera mwaulere tipani chiti abwera olo 20 mene apangira Makondi kuno abwera olo sate apikisane mutolepo mwananu mmozi muzibwera nakuti Kabambe mwananu mtuti imene tikufuna ife ndijiti ndapasa manino ngoneza apa Makondi kuti tiliso ndi azikoko pano tikuthokozeni kwambiri azikoko athu amene mwabwera pano chipani cha UTM ndiji manifesto yake ndi ati anzathu amene munatenga manifesto ya UTM ndikulowesani boma tiyeni mutilemekeze amene tafika pano kuti aliyesa nakapanga maconfession yawo aliyesa soyendere manifesto awo ifeso UTM anali amene chakuja katatu pasiku ndipo chaka choyamba anthu chakuja chinapezeka ataona kuti chakuja chinapezeka aliyaye uyo atijera shahidi anasiyano zokula mtengo osateza mosika mtengo lero wafika pa 100 plus imene ngakhale munthu amene matachi andana 90,000 sangakwanise kula lero chifukwa chake njala yapezeka pano njala yosani mafuta onse amene tina malai muno ndi mulungu kuwaphunzitsa anthu komanso amene kunyadalero kuti adziwe kuti mpando anaupeza si manifesto awo manifesto awo anali high five ife manifesto atu sanali high five anali wani kusika kwa mtengo wazo za kumunda komanso timakapira na nkhani yolemba anthu ntchito timakapira na nkhani ya mamega farm ndikamamba mamega farm sitimadalira mvula yokhandokera kumwamba timadalira mazi
kufunika kuno chifani kudikira kumwamba kuti mvula idani koma madzi kumalawi kuno aliko ndi dziko limene Mulungu amalidani amalikonda. Atsogoleri tonse amene chipani chimene simunachionepo kuti ntchito zake ndi chani ndi chipani cha UTM. Kumene ukupasirani china chilichonse lero ngakhale ntawuni anthu akumwa zithakwi chifukwa ngozo lopereka madzi anthu a ntawuni munalibe. Lero ngakhale ntawuni pali nyumba zina mmene mulibe magesi mmene timafuna isa UTM zimenezo. Apresident atu tikuyamikirani manifesto anu ndi amene a UTM wana kuti chakudya chizapezeka chifukwa mtengo wakulya mbewu komanso zothira munda uzakhala wotsika chifukwa cha dongoso lanu inu apresident atu olemekezeka. Nkhani ya madzi, nkhani ya magesi, nkhani ya ntchito, nkhani ya mamega farm. Atsogoleri ena amanena kuti mamega farm ndi acho ayi ndi a UTM. Anangoba show mkona kulephera kuchita implement. Inu apresident pamene mutenga bomba pa 16 September muzakwanisa kuchita implement. Kuna ncholi kumene ananu afuna kuyimirira tikuthokozeni zimene ifeyo timakamba ndinu president okumva ndinu president amene mufuna muyendere kwina aliyense kalulu anatu manjovu ndaona baforamu imene afesilele amajeza ndi anawo dongoso limeja lipitilile apitiliza ajeza ndi makoswese governors wose Disi government wose aende makoswesa kumane ndi azimayi azikuuza nukutubulero kulibanji ndipo ndi amayi wowina sangamveko kumatimati ngati koteka tiutumeni ukati proposero komanso timati ndapepa regional vice president atithokozeni kwa president yatu ngakhale mukumva kuthokoza kwati mukoperewera anthu amadera ngati mmenemu amasowa kuti akuoneni akamaka alembesa akamasowa chofanira chawo atadziwa kuti president watiuyu wanyunyu ena wanu ndobweresa inakhala inali kalasi ndikanati ndi malipitasi koma ifanyini ndi president amene ali wanyunyu wosayama sikukuzima mafuku achalemekezeka zonse zimene tikuzifuna kumalawi kuno amene adandibase tichoka kabambe amene implement manifesto a UTM ene watu mukwadziwa zimene apanga zimene alepera ololero abwera lero kunopangana kupasani ndalama ukupepesani alepera kupanga ntchito zonse landiyani ngakhale pamaliyo pomwe ukamapasula ndalama amakupepesa wasali m'bale wako yewa kamakwera ndipeleka fertilizer olanda kupasani chakudyacho idyani mwauze kuti mukanakhala anthu abwino mukanayambira 2020 ena kupela kusaudi kulijani kuli zisango ndiye mwauza kuitija kwa mazisango ifada utakababa kilinao nyamata ndasikana nyimbo ija sabano mwaimbira president yatu Dr. Nasoka Bambe kuti ayakule ziko mkwambiri website kwa Marika Banda meti nao kompano nipeleke ulemu kwa grupu watu ndi mafumu onse ameneti nao pano nipeleke ulemu kwa vice president au Southern Region nipeleke ulemu kwa Hashim Banda regional organizing secretary atu nditonse amene mtokera ku Central Executive Committee ya chipani chatu nipeleke ulemu kwa tonse amene tikutokera ku National Executive Council yatu nipeleke ulemu kwa Mai Mponda a director wa Mai nipeleke ulemu kwa Maxwell a director Nyamata nditonse aku region ya kuno nipeleke soma ulemu kwa regional governors ena onse amene ali pano aku district ni committee yanu inu au constituency ya kuno kuna Njoli ndi timu yanu amayi ndi abambo moni nonse muli bwanje
ndili bwino kwambiri. Ine ndinaokondwa kwera kuno kuna Njoli. Ndili ku secondary school ashemwali awo abambo wanga amakhala kuno. Ndiye maholide anga ena ndinkapangira kuno. Ndimala bwatso kuno kwambiri akuno kuna Njoli. Kwa inu ndino abale anga. Ndatokoza lero mwatuluka taonana tikucheza tikulankhulana. Mu 1957 marehemu Dr. Hastings Kamuzu Banda zimwause kumtendere ndi anthu ena olemekezeka marehemu aotolichiwa ndiye na hotelo adamenyera ufulu wa dziko lino. Dziko lino linali pa utsamunda, Amalawi amafinyika, Amalawi amazunzika. Chotero marehemu Dr. Banda ndi anthu ena adamangidwa, adazunzidwa kulimbana nda atsamunda nthawi imene lija kuti dziko lake likhale pa ufulu. Inu ndine ndife afulu lero chifukwa marehemu Dr. Banda ndi anthu ena adamenyera ufulu umene nawo ife lero. Mbiri ya dziko la Malawi chifukwa cha ntchito yabwino adayigwira sazachoka iya mbiri ya dziko la Malawi. Mu 1993 mpaka 1994 a president athu opuma His Excellency Dr. Bakiri Mulusi komanso malumikizana ndi anzawo nthawi imene ija amalemu achakufa chihana ndi anthu ena nthawi imene ija atakwiya ndi ulamuliro wa nkhanza wa chipani cha Malawi Congress Party oyambirira mmene Amalawi ankazunzidwa, ankafinyidwa, maulamuliro wawo ankaphwanyidwa. Amalawi amapatsidwa mpangidwa nyakula, anthu amaphedwa mosaoneka bwino nthawi imene ija. A president Dr. Bakiri Mulusi ndi anzawo adalimbana kwambiri ndi ulamuliro wa nkhanza wa nthawi imeneyo, napangitsa ulamuliro uja uchoke kuti Amalawi akhale pa ufulu, ufulu wa democracy. Ufulu wa sipani zambiri, ufulu olankhula amene ungafunira kulankhulira, ufulu ochita zimene ungathe kuchita. Lero Amalawi ndi pa ufulu chifukwa cha ntchito yabwino imene His Excellency Dr. Bakiri Mulusi ndi malemu achihana ndi anzawo adayigwira nthawi imene ija. Chotero mbiri ya dziko la Malawi simungathe kuyimaliza popanda kukamba kufotokoza ntchito yabwino imene His Excellency Dr. Bakiri Mulusi ndi anzawo adagwira mu 1993-1994. Ndaneneranji nkhani imeneyi. Lero Malawi ali pamoto. Pamoto chimodzimodzi ngati moto wa atsamunda. Pamoto chimodzimodzi ngati moto wa nthawi ya Dr. Banda ulamuliro wawo. Lero Amalawi akufinyika. Lero Amalawi akulira. Kuli njala yadzaoneni kunja kuno. Mitengo yakwera kwambiri ya zinthu kunja kuno. Kaya ndi chakudya mitengo yakwera. Madzi mitengo yakwera, magetsi mitengo yakwera, mafuta mitengo yakwera, sopo mitengo yakwera, shuga mitengo yakwera, bread mitengo yakwera. Chonsecho masalale anthu ndotsika kwambiri. Mafizi akwera, chonsecho anthu ndalama alibe iya. Mabusiness Malawi muno apotera sakuyenda, Amalawi akufinyika.
ntchito kulibe, masatifiketi angotera m'manja ndi anyamata nasungwana. Misewu ndimene yonongeka, zipatala mankhwala mulibe, masukulu makulu ndankhani. Ye mavuto Malawi, anthu akufinyika ku Malawi ndi mavuto akulu Malawi. Lero Malawi akufuna anthu ngati mana achitira Dr. Banda 1957, monga mana achitira His Excellency Dr. Bakiri Muluzi 1992. Akufunika Malawi adzuke lero anene kuti enough is enough. Tatsuzika ndi nkhani za chuma kokwanira. Monga mmene Malawi 1957 kulokalekeza 1963 analumikizana kulimbana ndi kuthana ndi ulamuliro wa Chitsamunda kuti tikhale ndi independence m'dziko muno. Monganso mu 1993-94 Amalawi adalumikizana ndi Dr. Bakiri Muluzi kuthetsa ulamuliro wa nkhanza. Chaka chino cha 2025 Amalawi tilumikizana pofuna kuthana ndi nkhani ya zachuma ndi chitukuko Malawi. Tasunzika kwa nthawi yayitali nkhani za chuma, tasunzika kwa nthawi yayitali ndi underdevelopment, kusatukuka kwa dziko lathu. Chaka chino tikufunika revolution, economic revolution. Chaka chino tisinthe nyengo zathu za chuma ndi chitukuko. Chaka chake ni chino. Chotero masankho amene akubwera kutsogoloku ena watayesa atilephera ndi masankho oti tisankhe tsogolo labwino, tsogolo wala. Masankho ofuna kukonzanso nkhani za chuma ndi chitukuko Malawi. Mayiko anzathu onsewa akutukuka, tikungotsalira mbuyo ndife tokha. Chaka chino tisankhe atsogoleri amene asinthe nyengo ya dziko la Malawi. Tikufunika economic revolution in Malawi, third revolution in Malawi, yakuti tithandize dziko lathu lisinthe, tikonze zonse. Ndi ife UTM tufuna pa 16 pano mukati votere ndi cholinga chobweretsa tsogolo labwino lowala la Malawi. Zifukwa zinayi zimene UTM ikufunikira khalire kwa chaka chino. Chifukwa choyamba, UTM ikufuna idzakonzenso za chuma ndi chitukuko Malawi muno. Ndi cholinga chonena kuti chuma chathu chisakhazikike, ndalama yathu idzakhazikike, mitengo ya zinthu idzatsike, mitengo ya fertilizer idzatsike, mitengo ya mafuta idzatsike, mitengo ya zakudya idzatsike, mitengo ya zinthu magrosari yonseyo idzatsike. Fertilizer ikadzatsika mtengo, ambiri adzakwanitsa kugula. Komanso ena tidzawathandize kwa apatsa fertilizer chothandiza amene sangathe kugula. Adzakhaleponso fertilizer apangongole kuti anthu azidzampeza fertilizer bwinobwino. Tikapeza fertilizer ndi kulima, tizikhala ndi chakudya
zikwadira nkokwe zidzabwererenso ngati kale komanso mitengo ya chakudya idzatsike. Ife a UTM tikuganiza kuti ku ntchito za ulimi tidzaperekeko 500 billion kwacha pa chaka chilichonse kwa zaka 5. Tikadzapanga zimenezo ndiye kuti tizidzalima zinthu zochuluka m'dziko muno, tidzalimbikitsa ntchito ya ulimi wanthirira, mafetereza akupezeka, ulimi wanthirira, ndiye kuti tizidzalima zambiri zochuluka dziko lino. Tidzapange mafakitare zonse, tikazilima zizipita ku mafakitare kukakonzedwa, tikazikonza bwino ndiye kuti tidzapeza ndalama zambiri chaka ndi chaka, komanso njala tidzathana nayo idzakhala mbiri yakale. Ife a UTM pa nkhani za migodi tizidzayika 500 billion kwacha pa chaka chilichonse ku migodi, ndi cholinga tidzatsegule migodi yambiri malo mokuti anyamatatu azipita ku South Africa ku Joni kukafuna ntchito za migodi zayitsegule momuno, anthu adzagwira ntchito migodi ya momuno. Ife a UTM tidzayika 500 billion kwacha pa chaka chilichonse mu ntchito za mafakitare, ndi cholinga choti tikhale ndi malo ochuluka okonzera bwino ali ndi zipangizo zake, mafactory shells akuti tidzapanga zosiyanasiyana, kani mafoni, kani za magesi, kani za mtundu wanji, tizidzapanga kumene kuja anyamata ndi asungwana adzapeza ntchito zochuluka kumene kuja, tizidzapanga katundu ochuluka adzapitanso kunja. Komanso ntchito zokopa alendo chaka ndi chaka tidzayika 500 billion kwacha, tidzazitukule tidzapita patsogolo kuti ntchito zimenezo zidzalembe Amalawi ochuluka. Chotsiriza boma lililonse m'Malawi muno tizidzayikako 100 billion kwacha pa chaka chilichonse, ndi cholinga chakuti misewu ngati iyi ya makuka yonse tidzathe kukonza, madzi adzabwere mu nyumba zonse, magetsi adzakhalepo, mankhwala mzipatala adzakhalemo, komanso ma equipment osiyanasiyana, zipangizo za mchipatala adzakhalemo, masiku madawa tidzawakonze ndi kuwasinda, dziko lathu lidzatukuke. Chotero dziko lathu tinalimbana ndi atsamunda, kuchotsa utsamunda linakhala dziko lathu la ife inu ake. Tinalimbana ndi ulamuliro wa nkhanza wa Dr. Panda, tinauchotsa, tinakhala ndi ulamuliro wa ufulu. Chaka chino tikuthana ndi ulamuliro wosadziwa chochita, ulamuliro ofuna osadziwa kukonza chuma ndi chitukuko cha dziko lino. Kale ndi economic revolution yakuti tikonze dziko la Malawi likhale lowala, likhale labwino, tithane ndi njala, tithane ndi umphawi, tithane ndi kusamuka, tithane ndi usiwa, tithane ndi mavuto a dziko lino. Nkhani yake ndi pa 16 September pa ballot pamene tikaonetsere mkwiyo wathu ngati Malawi umene usinthe dziko lathu kukhala dziko labwino. Ndikunyadileni chifukwa pakumana, ndikuthokozeni kwambiri, ndathokoza mnonse, zikomo kwambiri, Mulungu akudalitseni, tidzabwerenso kumaza bwinobwino, zikomo, Mulungu akudalitseni, zikomo kwambiri, Mulungu akudalitseni, zikomo. Imali pemphe nawo bwana musananyamuke pamalo pano, mmodzi mwana anu anali ndi mphatso, ndiye naona ngati kuti ayi mwana amene titamukhomerere mphatso apereke yekha.
Osaiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.